Mga tugang, ako si Vic Nierva. Sa tahaw kan quarantine, lugod nasa marhay kamong kamugtakan. Sa tahaw kan pandemya, pakusugunta, papusuguntaan sa tung mga sadiri. Aramon ang mga importanteng impormasyon, ihira sa kapwa sa pinakapasil na paagi, kaya madyan na magbikol kita. Itauta ang episode na ini sa satong mga kaakian. Kung kaya mga magurang, padalanon man tabi inindo, kisindanini, sindanunoy, kaining enot na kabtang kan COVID comics an ambag ni Nina. Hatod kan Unilab Foundation, Center for Integrated STEM Education Incorporated, Pushpin Visual Solutions, asin sa karahayan buot ni Mr. Benjamin Uyap. Ang comics na ini sinurat asin kinurit ninda Robert Magnuson asin Albert Orr sa tabang kan System Science of Us team na kinukumpunir ninda Sabrina Ongkiko, Maria Israel Blas, Darwin Tesyon asin Cheryl Lynn Monterola. Nagpapasalamat man kita kay Chris asin Bruce Aranyas asin sa bilog na pamilyang Abyog sa pagtao nin tingog sa mga karakter kan comics na ini, pati na ang mga coronavirus. Kung kaya uya, ang inot na kabtang kan COVID comics. Hala! Na-quarantine kita! Si Isay ining patago-tagong kontrabida. Midbidon siya sa mga masunod na pahina. Wow! Magayuno ng panahon. Gusto kong magkawat. Miss ko na ang kakawat ko. Tanong kaya today pa ako pwedeng magluwas. Mayo man akong hilang. Nina, kaipuan kaya na masiguro naligtas kita gabos sa kamapugulan ang paglakop kan virus. Sus! Sarisa ditang virus. Arok talaga kayan kadakula ang problemang iyan. Minsan kaya naipapasa ang virus sa ibang tao sa paagi nin body fluids. O kaya nawawalat ang virus sa mga bagay-bagay na pwedeng makaputanin iba. Nonoy, pakikuaman kan cellphone sa bag ko. Okay po, ma. Pag makalaog ang virus sa laog kan hawak, ay Diyos ko, piligro! Naluloko niya ang mga cells kan hawak, nanganing palaogon siya. Pag nakalaog na siya, tatawan niya nin bagong instructions ang command center kan cell na mag-ibon nin mga kopya kan sa diri niya. Naglalakop ang mga virus sa hawak, tapos rinaraot ang iba pang cells. Sakubon ang bilog na hawak! Dali! Sugod! Alagad, daibas na tutugutan kan hawak ta na mangyari ini. Nagluluwas ang hawak ta nin armas, mga antibodies na nagdidira sa virus bago masakop ang ibang cells. Ani ba man, minamarkahan ninda ang virus na nga ni makakansindakan mas darakulang white blood cells kan hawak. Yum! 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 Arog kayan linalabanan kan hawak ta ang paglakop kan virus. Ay! Iyo? Oh, kaya man palan labanan kan hawak ta ang virus. Tano ta bawal pag giray ako magluwas? Bago kaya ining virus na naglalakop, dai pa makusog ang depensa kan hawak ta laban digdi. May mga tao pati na maluya ang hawak. Masasakitan sinda na labanan ang virus. Arog ki lolo, saka ki lola. Nene, dahil paglingawan ha. Maghanaw nin kamot, saka magsulod nin mask. Arog kan mga antibodies saka white blood cells sa laog kan hawak ta. Dakol man kita ng mga bayani sa manlain-lain na mga lugar na nagtatrabangan tanganing mataog ang virus. Ani ba sa inda, nag-aadal sa kanagahanap ng bulong laban sa virus na ini. Kaya mantang nasa luwasinda, nakikilaban sa virus, kay puaninda kita na maging ligtas sa kamayng hilang.
Yehey! Nagigets mo na! Ang pinakasiguradong paagi tanganing maging ligtas, iyo ang magdunong sa harong. Dakulang ang bag-ini laban sa virus. Sige, digdi na sana ako. Kaut na sana kita. Ini ang maitabang ko. Iyo man ika? Noon, an maray nagibuhon magbikol kita. Nagbabago man ang gabos magbikol kita. Marikas man ang panahon magbikol kita. Sa kalag sa puso sa taramon magbikol kita. An maray nagibuhon